Юрий Потапов саргын тылларыгар, онна ием Урдана Харитонова мелодитыгар, агам ологор. Солкого суламыт нуралган агылга, сыга конуга, жергелген түстеге, ирах сиккерге, дохуятын арбын, аларга тыларга, жарбая камтарбын, аңатты долгуя, айылгам ситтарбын. Тәгә өбүгәм мәтәгәр мин ағым олығыр. Кө қача тулалақ, көнәқтәқ көлігер, мин ағам мастылақ, илімнен әрдәғі, ол жікті түгенге, кене қатидер бін, сөріңе сөгейдәқ, ити чейістер бін, аңатты долгуя айылғам сіттәғі, Өбүгәм мәтәғәр, мин ағым олығыр. Өбүгәм мәтәғәр, мин ағым